Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adn pandoan a aya niyan katinggoma so manga taw anto a titotito a kaproblimaan, sii kano oyaoyag iyan, sii kano kanggawas iyan, sii sa kano pamilya niyan. Adn anto na masimpi so kapkhaoyag, adn anto na pzakit skaniyan, pzakit so manga pamilya niyan, adn anto na kahiloha so dapan iyan, adn anto na aya niyan bo kaliniyan na kanggalbk sa aya niyan maana kasabapan a kakalipangot o Allah Ta'ala skaniyan. Adn tlo timan a osiyatan, amay ka i-apply o manosiya, automatic a piyapiyanan o Allah Ta'ala so maptad iyan. Aya pagampaganay na Al-Qur'an. So kapamatiya sa Qur'an. Di ka da pphokit i kagabian, dowa gay, tlo gay, aya tabiya makabatiya ka sa Qur'an. Aya biyabi dn so Suratul Al-Baqarah, nando Surat Al-Imran. Adn maton ka manosiya, na aya madakl i kapmbokat iyan sa Facebook, nando WhatsApp, komisa kano Qur'an. So Qur'an na sambo sa kataw o Allah. So Facebook, nando so WhatsApp, na kataw o manosiya. Da kalipat on. Na kagina ka maito, na mas masaya a gani so kataw o Allah, omay sa timan a harf, omay sa timan a batang, na 10 timan i khakowa ngka a pahala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa na hifdh as-salah, atawa ka al-muhafadhah ala salah. So katiyakap sa kano lima a sambayang. Na amay ptmbo sa kano kislami o manosiya, nando so palitiya o manosiya, da sa ko ptmbo, ingd taman a bagian o palitiya ngka sa Allah, aya tabiya sambayang. Da dn pinakamapiya a manggalbk o manosiya kano oriyan o kinasaksi niyan sa da sa ko pzimba aya tabiya sa Allah, anto so skaniyan ko liposan, aya dn pinakamapiya, tamondog sa kano oto ba, na kasambayang. Aya biyabi dn sii sa kano manga paganay a wakto niyan. Aya ikatlo na kasratu zikrillah, kapakadakl sa kano tadm sa Allah. So taw anto patadm sa Allah, di mataw ka problema. So taw anto madakl i tadm sa Allah, apiya ngin i manggowa kasabotan iyan, aya ngona manggowa sii kano doniya temporary, da dn pinakamapiya, aya tabiya ngin i sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya bo taman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.